ሰላም ተኸታተልቲ ናይ ቻነል፣ ከመይ ቀኒኹም? ከመይ ትኾኑ? ሰናይ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ምንዮተይ እዩ። እምበኣር ቢንያም ንነዊሕ እዋን ተሰዊርና ወይ ከዓ ኣብቲ ዝለዓለ ደረጃ ይመፅእ እንዲ ነይሩ፣ ግን ሎሚ ሓንቲ ፍልይቲ ዝኾነት ዓወት ሒዝልና መፂኡ ኣሎ። ኣብቲ ግራንድ ፕሪ ኣብ ቫሎኒ ዝበሃል ከተማ ናይ ቤልጅዩም ኣብ ዝተኻየደ ውድድር ቢንያም ሓደ ኣዝዩ ኣገራሚ፣ ፅቡቕ፣ ዘሐጉስ፣ ዘኾርዕ ውፅኢት ሒዝልና መፂኡ ኣሎ። ኦፍ ኮርስ ካብ ቢንያም መብዛሕትኡ ግዜ ቀዳማይ ደረጃ ጥራይ ኢና ንደሊ። ብሓፈሻ ግን ናይ ሎሚ ውፅኢት እውን ገለ ካብቲ ብተደጋጋሚ መቀናቐንቱ ዝኾነ ቫንደርፖል ምስኡ ፊት ንፊት ተገጣጢሞም፣ ኣጋጣሚ መዓልቲ ናይ ቫንደርፖል ስለ ዝነበረት፣ ኣብ ዝሓለፈ እውን ፅቡቕ ገይሩ ስዒርዎ ስለ ዝነበረ፣ መቸም ሎሚ ቢንያም ካልኣይ ደረጃ ክሕዝ ክኢሉ ኣሎ። ብሓደ ክንሪኦ ኢና፣ ኣብ መንጎ ኮሜንት እናገበርኩ ክኸይደ። I'm very very happy፣ ምክንያቱ ይፅበ ነይረ ሎሚ። ብፍላይ ኢንተርማርሽ ጋንታ ናይ ቢንያም ዝገበርዎ ፀወታ፣ it was just amazing, an amazing, amazing፣ ናይ ብሓቂ ዘገርም ፀወታ እዮም ተፃዊቶም። ናይ ብሓቂ እየ ተሓጒሰ ኣነ። እናራናዮ ክንከይድ ኢና። ላስት 5 ኪሎ ሜትር፣ 6 ኪሎ ሜትር ዝነበረ። Mosa River, so that was a perfectly strategic point to build this at the riverside. We have a really tight left-hander going back towards the riverbank, riverside. And then a pretty tight left-hander going into the finish, Brian, about 200 meters. I do hope that they are aware of that little hairpin about two. But, you know, impressive performance here from the young Frenchman, Ewan Costiou from Arkea Samsic. The way he jumped across there, the way he's kind of hanging out there, but it does look as if Intermarché are really trying to look after Girmay. They've got the numbers up there towards the front. He still have everything under control here with Hugo Page. Yeah, this is Zimmermann at the front now. Oh, bit of movement here. Victor Campenaerts in the reds. He's just kind of sitting and waiting. Another rider that maybe can't afford, although he surprised with the sprint victory in Leuven not that long ago. Also, Sep Vanmarcke is መብዛሕትኡ ግዜ ቢንያም ጋንቱ ኣየፃውትዎን እዮም። ኣብቲ ሊድ ኣውት ናይ መወዳእታ ዘሎ ኪሎ ሜተራት ፅቡቕ ኣይፃወቱን እዮም ኢና ንብል። እዚኣ ኣብዚኣ ፀወታ እዚኣ ግን ናይ ብሓቂ ካብ መጀመርያ ክሳብ መወዳእታ፣ ብፍላይ ድማ ኣብታ ናይ መወዳእታ ዘላ ግዜ ናይ ብሓቂ ንቢንያም ተገዲሶም ኩሉ ዝከኣሎም ከም ዝገበሩ Moving to the front, as is Warren Barguil, Philipsen with number 81. But what a fantastic lead out so far by Zimmermann. Oh, yeah, this is a man who is incredibly unhappy, Timo Willems. But let's continue there with the work of Georg Zimmermann. Great work here by Intermarché Wanty. Four riders still with their sprint ace, Biniam Girmay, who seems to have recovered perfectly from that little bout of illness that he had in Canada. We're going towards that final kilometers. We're going to leave the cobbles behind, and still Georg Zimmermann doing all the work there for his teammate Biniam Girmay. And you have to be amongst the first 10 riders here, Brian, or else you're just lost. Yeah, it's just not hard enough. You can see that Dylan Teuns there, he's just kind of waiting for the opportunity. The tempo's a little bit too high for everybody else. Corbin Strong also there for Israel Premier Tech. But, you know, Zimmermann is setting a strong tempo here that is stopping any potential attacks going. And, you know, it does look as if we are going to see this kind of sprint finish. But I really do think that someone's going to try. As soon as the pace drops, just, you know, 1 kilometre an hour, I'm sure that we're going to see someone try to go long. Zimmermann, Hugo Page, Loïc Vliegen, and Biniam Girmay. That is the train for Intermarché as we are going to leave the cobbles behind now. And the work for Zimmermann is done. It looks like Philipsen is leading out Mathieu van der Poel, but it all comes down to that final corner of the race. Because we really have a very tight, tight 180-degree turn, 200 meters out from the finish line. Yeah, it's just too high a tempo now here. Dylan Teuns just kind of waiting for it and, you know, waiting to pounce. But, you know, definitely Serrano. Serrano, Romano Serrano, and Dylan Teuns, of course, who is after his first victory here for Israel Premier Tech. And now Loïc Vliegen has to dig really, really deep to get Biniam Girmay back into the contest here. Great work by Dylan Teuns, but Serrano is finish line and one very tight turn to go. Dylan Teuns, he made that mid-season transfer to Israel Premier Tech. And Serrano, the man who had a breakthrough performance there at the Tour of Britain, looking very cool and composed towards the final few hundred meters of this race. Loic Vliegen gives everything to get Biniam Girmay back to the front. Philipsen and corner. Wow. Dylan Teuns and Gonzalo Serrano. The pace will drop completely after this last turn, and that makes that Mathieu van der Poel can catch up together with Biniam Girmay. Mathieu van der Poel launching his sprint versus Serrano. Mathieu van der Poel through the middle. Mathieu van der Poel, this is what he needs towards the World Championships. A last effort there by Biniam Girmay, but the winner is Mathieu van der Poel. He is ready for Wollongong. ያ፣ ናይ ብሓቂ እቲ ፀወታ ብጣዕሚ ኣገራሚ ነይሩ። ሓቂ ንምዝራብ ኣዝዩ ነዊሕ ኪሎ ሜተራት ተጓዒዞም እሞ ኸዓ ኣብታ ላስት ሚኒት ዋላ እኳ ጋንቱ ፅቡቅ ገይሮም መሪሖም ተነበሩ ወይ ሓጊዞም እንተነበሩ፣ ኩላቶም ግን ይፈልጡ እዮም። ቫንደፖልን ቢንያምን ኣብቲ ናይ መወዳእታ ቅፅበታዊ ውድድር ተኮይኑ መብዛሕትኦም ዕድል ስለ ዘይብሎም ኮለ ጌና እቲ ኩነታት ከይበፅሐ ከሎ መጥቃዕቲ ይፍኑ። እዚ መጥቃዕቲ እዚ ድማ ፋሕፋሕ ስለ ዝገብር ፖዚሽን ናትካ ከተጥፍእ ትኽእል ኢኻ። ስለዚ ኣብ ቢንያም ናይ ብሓቂ ናይ ብሓቂ ፅዒር እዩ። እንታይ ኢሉ ብዛዕባ እቲ ውድድር ክንሪኦ ኢና። ምክንያቱ ድሕሪ እቲ ውድድር ኢንተርቪው ገይሩ ነይሩ። እስከ ንስማዓዮ እንታይ ኢሉ። That was a great sprint. What is your feeling after the sprint? Yeah, I was quite happy today because, yeah, I was second. But yeah, the team did great job, and then I have also good feeling. But in the last corner, I miss a little bit the wheel of Mathieu, and then, yeah, he's also stronger than me in the sprint, I think, and I couldn't close to him. But in the end, I was good, I think, to be second here. I'm happy. We saw that you were happy for him too, like he was happy for you on the Giro. Yeah, I'm happy, of course. ኣብ ዝሓለፈ ጅሮ ዲጣልያ ስቴጅ 10 ንቫንደርፖል ብቕፅበት ስዒርዎ፣ ኣብ ቮላታ ስዒርዎ ምስ ተዓወተ ቫንደርፖል ምስቲ ኩሉ ድኻሙ ኮንግራጁሌሽንስ ወይ እንኳዕ ሓጎሰካ ብምባል ኮንግራጁሌት ኢልዎ ነይሩ። ሕጂ ድማ ቢንያም ከማ ዋላ ተሃላሊኾም ተነበሩ እቲ ስፖርትማንሽፕ ዝብልዎ ወይ ከዓ ክብረት ኣብ ልዕሊ መቀናቕንትኻ፣ የስ ተቓለስ፣ ተዋጋእ፣ ተፈታተን፣ ዘለካ ኩሉ ኣፅዋር ተጠቀም፣ ኣብ መወዳእታ ግን እቲ ስፖርትማንሽፕ ወይ ከዓ ክብሪ ናይ ስፖርት ወይ ንዝሰዓረካ ሰብ ኩሉ ግዜ ክትፀልኦን ክትተሃላለኾን ዘይኮነ ክብሪ ክትህብ ክትክእል ኣለካ። ፅባሕ ንግሆ ከዓ ንስኻ ክትስዕር ስለ ዝኾንካ። ስለዚ ናይ ብሓቂ ንብዙሓት ስፖርተኛታትን ንቲፌዞን ዘተባብዕ ደስ ዘብል ባህሪ ናይ ስፖርት ኢና ሪኦም። Strong guy. Also, I like him. And yeah, in the end, he did really good sprint. Congrats for him. It's proud. We've seen the boys all the time in the front today. It was a great job for Intermarché Wanty-Gobert. Yeah, of course. In the last climb also we control in the last 10K, and then they did super good job from the start until the finish. And yeah, it's really a good team job. I mean, all the time, it's not only today, but today was much, much stronger team. Are you a bit disappointed or no? Do you think the best has won? No, I mean, I'm okay. I'm just, you know, I have feeling to win, but I lose. It's okay because he win the strong guy, and I'm happy. It's okay. ናይ ብሓቂ ማለት ብፍላይ ኣብታ ናይ መወዳእታ 2 ኪሎ ሜትር ኢንተርማርሽ ቅድሚት ምንባሮም፣ ከምኡ ድማ ቢንያም ኣብ ፅቡቕ ፖዚሽን ምንባሩ ቀዳማይ ክዕወት ኢለ ናይ ብሓቂ ተሃንጥየን ህርፋን ነይሩኒ። ምክንያቱ ኣብ ፅቡቕ ፖዚሽን ከምኡ ገይሮም ኣየምፅዎን እዮም ብዙሕ ግዜ። ስለዚ ሎምሲ ቀሊሶም ክሕዝዋ እዮም። ኣብታ ላስት ድማ እግሪ ስለ ዘለዎ ክውድእ ስለ ዝኽእልሲ ናቱ እያ ይብል ነይረ። ግን ኣብታ ናይ መወዳእታ ዝተፈጥረት ጎንፂ ናይ ብሓቂ ተመሊሱ ቦትኡ ኣውሒሱ እዩ። ካልኣይ ክንርስዖ ዘይብልና ዝሓለፈ ዊኬንድ ኣብ ካናዳ ኣብ ዝነበረ ሓሚሙ እዩ ነይሩ። ስለዚ ሎሚ ካብቲ ሕማም ተሓውዩ ኣብ ከምዚ ዝለዓለ ደረጃ ፐርፎርም ክገብር ካልኣይ ፖድዩም ክድይብ ከሎ ዓቢ ነገር እዩ። ስለዚ ጌና ጌና ወዲ 23 ዓመት ሰብ ኢና ንዛረብ ዘለና። ኣሜዚንግ ፕሮግረስ እዩ ዘርእየና ዘሎ። ኣብዚ ዝመፅእ ዘሎ ቅንያት ድማ ወርልድ ቻምፒዮንሺፕ ኣብ ኣውስትራሊያ ኣለዎም። ስለዚ it's going to be amazing። ስለዚ ካልኣይ ግዜ ምስ ቫንደርፖል ኣብኡ እውን ክራኸቡ እዮም። ብሓፈሻ ግን እቲ ናይ ቢንያም ወላ እቲ ብእንግሊሽ እቲ ብቅዓት ናይ ኣዘራርባ ካብ ኤርትራ መፅዩ ንእሽተይ እዩ፣ ከምቲ ዝድለ ኣብ ትምህርቲ ኣይፀገበን ክንብል ንኽእል ኢና። ግን he's amazing, really, really amazing person። ናይ ብሓቂ ተስፋ ዝህቡ መንእሰያት፣ ነቲ ንእሽተይ ወለዶ ድማ ብሓቂ ኣርኣያ ክኾኑ ዝኽእሉ፣ ብስፖርታዊ ብቅዓቶም ጥራይ ዘይኮነስ ብዲስፕሊን ናቶም፣ ብማቹሪቲ ናቶም፣ ፐርሶናሊቲ ናቶም። እዚ ድማ ክብሪ ኣለዎ እዩ። ኩሉ ግዜ ክላስ ከተርኢ ክትክእል ኣለካ። ክላስ ማለት እንታይ ማለት እዩ? ክትሰዓርን ክትስዕርን ከለካ ኩሉ ግዜ ንመቀናቅንትኻ ክብሪ ምሃብ፣ ንጋንታኻ ክብሪ ምሃብ። ኣነ ጥራይ እየ ተዓዊተ ዘይኮነስ ጋንታ ናተይ እዮም ሰሪሖምለይ። ብርግፅ ሰሪሖምሉ እዮም፣ እቶም ጋንታ ፅዒሮም እዮም። ስለዚ ክብሪ ክትህቦም ኣለካ። ምሉእ መዓልቲ ንዓኻ ምንታኻ ዝፅዕሩ ንዝወዓሉ ክብሪ ክትህብ ክትክእል ኣለካ። እዚኣቶም ድማ እዮም እቶም ብሉፃት ኣትለቲክስ ዝበሃሉ፣ ብሉፃት ቻምፒዮናት ዝበሃሉ፣ ንኻልኦት ክብሪ ዝህቡ እዮም። ስለዚ I'm very, very happy ከምዚኦም ዓይነት መንእሰያት ነፍሪ ምህላውና። I hope እዚኣቶም ድማ ኣርኣያ ኮይኖም ንኻልኦት ንኣሽቱ ዓቢ ጽልዋ ክገብሩልና። ምኽንያቱ መብዛሕትኡ ሰብ ንዑ ዝመስል ካብ ናቱ ድሕሪ ባይታ፣ ካብ ናቱ ባክግራውንድ ዝመጸ ሰብ ዝያዳ እዩ ዝጸልዎ። ከምዚ ከም ቢንያም ክኸውን እየ ክብሉ ኤርትራውያን ቀሊል እዩ። ወይ ሓደ ሓበሻ ከም ቢንያም ክኸውን እየ ኢሉ ንክሓልም ይቐሎ ካብ ንዝኾነ ጻዕዳ ርእዩ ከምኡ ክኸውን እየ ወይ ንዝኾነ ኤውሮጳዊ ኣሜሪካዊ ርእዩ ከምኡ ክኸውን እየ ካብ ዝብል፣ ንዑ ዝመስል ካብ ናቱ ባክግራውንድ፣ ካብ ናቱ ኣካይዳ ባህላውን ኣብ ኩሉ ነገር ንዑ ዝመስል እንተኾይኑ፣ ኦኬ፣ ኣነ እውን ክበጽሖ ይኽእል እየ ክብል ይኽእል እዩ እቲ ንእሽተይ ወለዶ፣ እቲ መንእሰይ፣ እቲ ቆልዓ ዘሎ። ስለዚ እዚኣቶም ድማ ብስፖርት ጥራይ ዘይኮነስ ብስነ ምግባር እውን ኣገራሚ ብቅዓት ስለ ዘለዎም we are very, very happy። እዛ ዓመት እዚኣ ኣብ ስፖርት ናይ ሃገርና ናይ ኤርትራ ብጣዕሚ እዩ ዝነኣድ። ኣብዚ ቀረባ እውን ኣሌክሳንደር ኢሳቅ ካብ ናይ ቀደም ጋንቱ ናብ ኒውካስል ብኣዝዩ ክቡር ዋጋ መፅዩ ፅቡቅ ዝኾነ ብቅዓት የርኢ ኣሎ። ስለዚ እዚ እውን ዋላ እኳ ስዊድናዊ ይኹን ኤርትራዊ እውን ስለ ዝኾነ ንዓና ናይ ብሓቂ ፅቡቅ ይስምዓና። መርሃዊ ኣብ ቮልታ ስፓኛ ከመይ ዝበለ ኣብ ዓበይቲ ተወዳደርቲ ናይ ዓለም ካብ ጅሮ ዲ ኢጣልያ እንደገና ኣብ ቮልታ ስፓኛ ሰለስተ ዓበይቲ ቱራት እዮም ዘለዉ፣ ናይ ጥልያን፣ ናይ ስፔን፣ ከምኡ ድማ ቱር ደ ፍራንስ፣ እዚኣቶም እዮም። ስለዚ ኣብ ክልተ ዓበይቲ ይሳተፍ ኣሎ። ክሳብ ክንደይ ድማ ንዓና ክብሪ ይበና። ቻምፒዮን ናይ ኤርትራ ምስ ምዃኑ ድማ ናይ ኤርትራ ባንዴራ ገይሩ እዩ ተሳቲፉ ነይሩ፣ ናይ ኤርትራ ማልያ፣ ሃገራዊት ማልያ ማለት። ስለዚ እዚ ድማ ዝያዳ ነቲ ኤርትራ ዝብል ሽም ወይ ከዓ ነቲ ናትና ክብሪ የውህበካ እዩ። ኩሉ ግዜ ኣብ ከምዚ ዓይነት ቦታታት መብዛሕትኦም ስፖርተኛታት ሃገራት ስለምንታይ ኢንቨስት ይገብራ? ምኽንያቱ ናይቲ ሃገር ብራንድ፣ ናይቲ ሃገር ኩሉ ነገር ተፈላጥነት ንክትረክብ ስለ ዝሕግዝ ስፖርት። ንስፖርት ዝፈትዉ ሰባት ክገሹኻ፣ ነቲ ዓዲ ክፈልጥዎ፣ ነቲ ባህልኻ ክፈልጥዎ፣ ነቲ ነገራትካ ንክፈልጥዎ ዕድል ስለ ዝህቦም። ስለዚ እዚኦም ስፖርተኛታት ዝገብርዎ ዘለዉ ኩልና በብዘለናዮ ከነተባብዖምን ሞራል ክንህቦምን፣ ወላ ኣጆኹም ምባል፣ ኮሜንት ምጽሓፍ ተኾይና ኣብታ ስእሊ ናቶም ኣብ ኢንስታግራሞም ድያ ፌስቡኮም ድያ ኣብ ካልእ ሰፖርት ንግበሮም። እዚኣ ቪድዮ እውን ላይክ ግበርዋ። ብዙሕ ሰብ ከም ዘኽብሮምን ብዙሕ ሰብ ከም ዝፈትዎምን ብዙሕ ሰብ ከም ዝከታተሎምን ናቶም ዓወት ምእንታን ክስምዖ ላይክ ግበርዋ። ካብ 400 ሰባት ኣለዎም፣ ኩሎም ላይክ ግበርዋ። ናብ ካልኦት ምእንታን ክትባጻሕ እናበልኩ ኣብ ወርልድ ቻምፒዮንሺፕ ድማ ዝበለጸ ውጽኢት ከርእዩና ሰለስቲኦም ቢንያምን መርሃውን ናቱን እዮም ክሳተፉ፣ ካልኦት እውን ኣለዉ መስለኒ። ብሓፈሻ ኣብኡ ድማ ዝለዓለ ከርእዩና ድሕሪ ክልተ መዓልቲ ካብ ሎሚ ድማ ንመርሃዊ ቅዱስ ነዚ ኩሉ ኣርስታትን ብዛዕባ ጉዕዞ ህይወቱን ኢንተርቪው ክገብረሉ እየ። ኣብኡ መጺኹም እውን ሕቶታትኩም ከተቕርቡሉ ብኽብሪ ይዕድመኩም። ንዑ ድማ ሰፖርት ክትገብርዎ ብትሕትና ይዕድመኩም። ስለዚ it's gonna be really, really great። Thank you very much። ከንዋሓልኩም ኣይደልን እየ። Amazing feeling። ኣጆኹም ቢንያም፣ ናቱ፣ መርሃዊ፣ ምሉ ብርሃን፣ ካልኦት ኩልኻትኩም ኣብ ስፖርት፣ ኣብ ብሽክሌታ ፕሮፌሽናል ለቨል ዝፃወቱ ዘለኹም፣ ኣብ ታሕቲ ዘለኹምን ኣጆኹም። I hope ኣብ ዘለኹሞ በርቲዕኩም ክትፅዕሩ እሞ ናብ ዝለዓለ ዓወት ከተብፅሑናን ከተኹርዑናን እናተመነኹ፣ ምስዚኣ ብልፅቲ ደርፊ ናይ ብሉፅ ስነ ጥበበኛ ዮሃንስ ወዲ ትካቦ ክገድፈኩም እየ። You're ready for the challenge? Okay, thank you very much። እምበኣር የቐንየለይ። ከምዚ ፍሉይ ኣጋጣሚ ከጋጥም ከሎ ከምዚ ጌርና ክብሪ ክንህቦም ኢና። I know ብዙሕ ካልእ ክግበር ይኽእል፣ ግን ምስቲ ዘሎ ሕፅረታት ብሓደ ኮይና ነቲ ፅቡቕ ናይ ኣሕዋትና፣ ፅቡቕ ናይ ኣሓትና ብሓደ ኮይና ሰለብሬት ክንገብሮ ከለና፣ ኩሉ ግዜ ዘጨንቐና ኣይሰኣንን እዩ፣ ኣይውሕድን እዩ፣ ብዙሕ ሕማቕ ነገር እዩ ዘለና። ግን ከምዚ ዝሕጉስ ሕልፍ ኢሉ ክመፀና ከሎ ብሓደ ክንሕጎስ ከለና ኣይትተሓጎሱ ኢሉ ዝረገመና እኮ የለን። ስለዚ ዘሐጉስ ክንረክብ ከለና ብሓደ ክንሕጎስን ብሓደ ክንስሕቕን ብሓደ ክንድሰትን ሰናይ ነገር እዩ እሞ በዚኣ ከምዚኣ ገይረ ድሕሪ ሕጂ እውን ከብለልኩም እየ። ንስኻትኩም እውን ናትኩም ርእይቶታት ናትኩም ሓሳባት ከምዚ ደስ ዝብለኩም እንተኮይኑ ክትሕብሩኒ ኣብ ኮሜንት ሰክሽን ክትገድፉለይ እናተማሕፀንኩ ናይ ሎሚ መደብ ኣብዚ ክንዓፂ ኢና። ደሓን ኩኑ። ቻው።